decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 27 tarík Septembor 2024, cúkkurbar. Duniya bórot asé dé tamám asóli nosóli Ruáingga bái boináin beggúnoré assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Duniyar mazé fottí uggúa maincóttu nizor háyator mazé bicí dhoóñr dhoóñr golti ókkol ó, híin arekbar ehésas ói buzí fare dé, honnot kiyór zoriya óiye dé hían, héçe bútore beggúlonottu aró boro dhoóñr golti óiye dé, ar uggúa maincóre siní faronor mazé ziyán golti asé, hían duniyar beggúlonottu aró dhoóñr golti. Zendilla motolob, nizor golti nizottú óde éçe bútore ar uggúa maincóre siní faronor mazé golti ziyán ó, yíanor nuksan ó bicí dhoóñr ó. Zendilla onorá añára Ruáinggar somajor mazé óiye. Fura Ruáingga zatiye 1980 lóti aijja 44 bosór fán bicí boro dúka háiye dé hían hodún maincóre siní faronor mazé. Ze manúiccíne Ruáingga koumor hókolla Arkanor azadilla, Ruáingga koumolla ham gorér bóli hoiyaré nizor zatoré dúka diyat asé, manúic híinoré siní faronor mazé ze dúkagán fura Ruáingga koume háiye, koumi dúka, yattú aró dhoóñr. Yíanor hotó boro nuksan óiye, yían fottí Ruáingga bái boináindor muúntu. Yárbaade koumiyotor somajor tarik asé dé, tuñí somajolla koumolla bála bura zettóran goijjó, yíanor fisóttu ekkán ciz zorur asé, yían óiye dé, tuáñr fisór nosóle, tuáñr zuta boiccé, tuáñr fúañti solodde nosóle, tuáñre zuta dahár, tuáñr aibóu dé nosóle, tuáñre zuta maribóu. Yían koumiyotor somajor ekkán mirazi ham, bála ham beggúlun foóra zagói, mogor bura ham honikóttu foórai noza, yíanor bodola zorur lo. Yíaiyó onoráre Ruáinggar somajor bútore endilla ekkán dour aigiyé goi dé. Ruáingga koumor bútore ziín hoyekzon zalem koumi gobdar ókkol asé, hítarar zuta yar age Ruáingga zatiye boiccíl, mogor ehónor douror maincé ítararé zuta dahár, óit fare aibóu dé douror maincé ítararé zuta maribóu. Kiyólla yían duniyabi usol, yían honó talimottú kitabottú cíke dé noó, nosíyotottú cíke dé noó, yían miras hísafe fottí uggúa zator bútore asé dé. Duniyar mazé ekkán hotá zorur yad rakíba Ruáingga bái boináin. Duniyar tarikor mazé uggúa koumor azadi, uggúa koumor hók hámica koum híbar jowan ókkolé ane dé. Mogor boro ekkán celec dolil asé dé, é maacora, é somaj íbar jowan ókkolé zodiyaré ar zonor cámcagiri, ar zonor tabbegiri goré dé óile koum híbar bútore inkilab noó, azadi noó, gulami aiyé dé, borbadi aiyé dé. Zendilla ehón nomuna hísafe Ruáinggar somajor bútore dahá zar. Yárbaade yó wokto asé, kiyólla zendilla agor douror maincóttu 44 bosór fán boro ekkán golti óiye, hodún maincóre siní faronor mazé, héndilla golti ehónor douror Ruáinggar jowan ókkolóttu noónsa, ehóno golti hían ódde óile tarike honódin tuáñraré yó maf nogoríbou. Zendilla onorá añárar dada dadi, bafma, ehón añára tok honíkkoré maf nogorér, héndilla ódede tuáñraré yó aibóu dé nosóle maf nogoríbou. Kiyólla ehónor dour, ehónor wokto ibá endilla dé. Fottí ekkán ciz sekenor bútore, minitor bútore, sukorore, átorore, ziyán intanetor dour, sócal midiyar dour, ar duniyar teknolojir dour, iín beggúlun fai baade yó golti ódde óile honódin golti dóra nozaibóu. Ehón Arkanor mazé honnót ki ór, hone ki gorér, hon hálot solér, Ruáingga koumor hók háttú luwa foredde, ar keéngorí luwa foredde, fura mukammól ciz fottí din tuáñr muúntu hók adde batel siní faror, háram adde hálal siní faror, sóiyi adde golot siní faror, fottí din dekór Arkanor mazé honnót ki ór, hone ki gorér, hon hálot óiye. Hétolla hás gorí ehónor nojowan nosól ókkol, ehónor yut estudent ókkol, talibe elóm ókkol, onorá beggúlune ekkán hotá zorur yad rakíba. Hotá yían óiye dé, tuáñra honó ottór mazé musibotot, perecanit, dukkót foijjó dé óile, honó ottór mazé uggúa buzdil, begairot, jahel, nalaik maincóttu mocora noloiba. Kiyólla manúic íbaye tuáñttu basi asé dé hímmot, basi asé dé acá, yián foijjonto borbad gorí felaibóu. Zendilla giyói dé zomanar mazé Ruáingga koumor hodún endilla manúic ókkolé goijjé, ziín ehón Ruáingga zatilla boro boro zalem koumi gobdar boni giyé goi. Ehón zibá tuáñra Ruáingga koumor bútore inkilabi azadir hókkor dháil ot faiyó, duniyair mazé bicí nosíb, bicí tokdir, kiyólla ehónor dour ibá endila de, manar mazé sólam foijjónto node. Duniyair tariki inkilabi manúic ókkol guzori giyé dé ér bútore Che Guevara uggúa manúic accíl, zibár histori hás gorí ehónor youth student ókkole bicí foré, duniyair bicí mochúr, popular, híbar histori gán tuáñra hámica foijjó, hámica mutaliya goijjó, héçe bútore ahéri alfaz íbaye hoói giyé dé. Zeéñtte ducmone íbaré gíri felaiyé, túnot hoódde, "Thík asé, mui hoói farim tuáñra more guli maribálla aiccó dé, tók gorí guli mari do, mogor ekkán hotá zorur yad raikkó, ó buzdil ókkol, tuáñra siríf uggúa manúic mari faribá dé, híba mui, mogor mor báf, mor sóoc, nozoriyaré honódin fúrai nofaribá," héen hoói ducmonoré celec diyé. Yíaiyó aró zonor dóilla bononottú aró nizor ekkán nam, nizor ekkán pehecán banon, yián óiye dé morotfuaindór ham. Ehónor boktó ibár mazé hás gorí Ruáinggar youth, student, juwan ar talibe elóm ókkolólla bóliyaré boktó ibá becá-becí gonimot. Zendilla boktó héndilla ódede Arkanor bútore hálot ó solér, Arkanor bútore héndilla manúic ó asé, ar duniyai bóror mazé soledde yían óiye dé ekkán háwa, hákikot inkilab, hákikot háñsura Arkanor mazé. Zendilla belakbudot háñsura cikíyaré zodi hálor mazé háñsuribálla laimmé dé óile dhufi zagói, yíaiyó baáror hálot Ruáingga koumor somajor soledde iín dekíyaré zodi aré asól moidanor hálotor andaza lagaidde óile tuñí aññí 110% golotor mazé así. Somajor bútore ekkán mochúr hotá asé dé, izzot manúic ubáye sine, zibá nize izzotdar. Motolob, córom háiya izzot, izzotdar maincé sine dé, ar lofzó híbare ehteram goré dé izzotwala maincé. Begairot maincóttu e lofzó híbar honó fikir nái, no izzotor fikir asé, no córomor fikir asé. Hétolla hás gorí maincé nosíyotottú cíke dé no, musibotottú, dukkóttu thokor háiye dé, híyantu sobok lo dé. Zendilla nosíyot aksar maincé ekkanottú fúniyaré arekkanottú niyala féle, mogor ziyán ar zone dúka diyé, duk faiyé, musibot aiccé, híyanottú ziyán cíke híyan ekkuare dilot lage, demakot lage, híyan honódin foórai noza. Hétolla hámica yad rakíba dé, tuáñr aibó dé nosól, tuáñr aibó dé fuain-súain, iín tuáñr nokcá kodom sólibó dé, tuáñr nosíyotor uore no. Motolob, tuñí zikká giyó híkka zaibó dé, tuñí ziyán goijjó híyan goríbo dé, tuñí hórabi goijjó, fuaré zodi nosíyot goródde óile bálair honódin nodóribo, tuñí ziyán gorór híyan dekér, hé rasta híba bái zaibó dé, ziyán aksoriyot Ruáinggar somajor bútore héndilla hálot giyói dé dourot, ar ehónor douror mazé ó giyói goi. Hétolla Ruáingga koumor somajor bútore ziín somaji mocuwara mitin ókkol, híinor mazé Kuran Córifor ayat ubá foré, alem ókkole zibá Allaye hoiyé dé híyan goríbolla, Allaye hoiyé dé híyan fúnibolla. Ayat foijjá óibar fúañti fúañti ar zonor gibot gorá, ar zonor bonnai gorá, ar zonolla plan program bana hótom goríbolla. Iín loi ahéri óde, cúru Kuran loi ó, ahéri ar zonor gibot loi. Hétolla honó mitinottú mocuwarattú ahéri notija noniyole dé. Zendilla goto 2 din 3 din age Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé boro uggúa mitin óiye, Arkanor azadi loibolla, Ruáingga koumor hók loibolla, hátta foijjonto Ruáinggar inkilabi revolution dhái dol óiye. Mogor honó notija noniyole, kiyólla zubanor mazé Arkanor azadilla, mogor dilor mazé, demakor mazé Arkanor azadi hótom goríbolla. Hétolla ekkán mochúr wakiya. Muhallar mosjidor mazé muazzine azan diyé, azan di baade bout kúno giyé goi manúic nuwas foitto mosjidor mazé nuaiyér. Ibáye buijjé dé, maincé nófune dé félla héen hoi arekbar ó azan diyé, hétunor mazé muhalla thiya aiyáre bóri giyé goi, ibáye kúci óiye, mogor fisóttu dekédde nuwas foitto aiccé dé no, hoijja dibálla aiccé dé, azan duibar diyé dé hétolla. Ektelaf goríbolla aiccé dé, yíaiyó Ruáingga koumor hálot ó héndilla, hókkor mazé duizon ó nái, ezzon baade, mogor behókkor mazé ektelaf goríbolla guñça koum thiya dhái thiya. Funoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.